PMSD inn res lor lofansiv pandan se 6 mwa la. E sa finn tradwir par enn tre gros foul yer swar, enn foul ki mo bizin dir lokal, alor ki nou trouve, par exanp, an partikilie, le Parti Travayis finn inport enormeman de personn. Dayer, le Parti Travayis, apre sa eleksion la, li bizin rant dan biznes inport-export. Parski telman li inport dimoun, export dimoun de lot sirkonskripsion pou vinn isi, ki zot gagn sifizaman azordi lexperyans pou rant dan biznes inport-export. Nous sommes confiants d'une victoire demain. Résultat, bien sûr, lundi. Pourquoi ? Faut se dire, pourquoi nous sommes confiants ? Parce que nous sommes confiants d'une victoire, parce que nou fer konfians lelektora de Quatre Bornes. Nou fer konfians an partikilie zot sazes e zot lintelizans. Se enn elektora ki mo konn bien, li ete eli isi trwa fwa. Nous avons fait 12 ans et demi au gouvernement. Lontan sa. Pandan 12 ans et demi au gouvernement, nou slogan finn rezilta lor rezilta. Sa slogan la finn tase avek PMSD, kifer? Parski li reprezant les faits, li reprezant larealite. Et donc, nous sommes satisfaits, très heureux d'avoir pu contribuer au développement économique, social de l'île Maurice pendant ces 12 dernières années. Donc, notre candidat, je rappelle, numéro 25, Bonhomme Noël, symbole coq, Danesh Raj Maharaj. Nous ne sommes pas là pour venir critiquer nos adversaires, mais il est clair qu'il y a une guerre ouverte entre trois clans dans le Parti travailliste. C'est clair et net. Le clan Ramgoolam, qui détient l'appareil du parti, le clan Boolell, ki li anvi ras sa laparey la avek Ramgoolam, e le klan de Shakeel Mohamed, li, ki pe kontan ki sa de lot klan la pe lager. Voilà donc trois clans dans le Parti travailliste, ce qui vraiment gêne zot kanpagn d'ailleurs. D'ailleurs, nou konstate avek efrwa ke le campaign manager travayis, Yatin Varma, ena de zour, linn kite, linn al Lenn, linn kit pei. Jamais vu qu'un campaign manager kit pei 2 zour avan les élections, le jour des élections. MMM, enn kanpagn zeneralman desevant, nou trouv sa. Se sertennman pa le MMM des grands jours. Seki nou trouve, nou, se lalians konfirme ant MSM e MMM. Nou kapav dir ki MSM, MMM, se enn lalians an vwa de fami. Depi biento zot pou vinn ansam, zot an vwa de fami, pou gagn ti baba biento, se enn nouvo lalians. Bizin dir osi ki parmi les partis de l'opposition principale, nou pa finn gagn bann atak sou lasintir, antouka. E sa, li fer mwa plezir. E ki o parlman, set semenn-si, nou finn montre kanmem enn solidarite an boykotan tous ansam labi de prosedir ki Pravind Jugnauth absan di pei, malgre sela, apel parlman trwa fwa la set semenn-si, zis pou blok lopozision dan so kanpagn sur le terrain.